phem ua luaj li. Tsuas yog npau suav phem tag zog li no xwb. Es nyob zoo os cov phooj ywg, nej ua dab tsi lawm xwb? Ua cas hmo no yuav no ua luaj li? Nej puas tshuav khaub ncaws seem rau kuv? Kuv tuaj yuam kev ntawm no lawm, nej puas tshuav ib qho chaw seem rau kuv pw mas? Muaj kawg lawm mas, mus pw lawm tod. Ua tsaug, ua tsaug, thov kom koj txoj sia nyob ntev ntev na. Kuv twb pom nws los ntawm no na, nws tseem sib mus qhov twg ne? Huab tais liab, koj paub los ua neeg lawm los? Koj tsis nco qab txog kuv lawm los? Koj yog niag Mos Ntsuab ib los? Ua cas koj zoo li no lawm? Tsis yog kuv npau suav xwb, yeej tsis muaj tseeb kiag li os. Huab tais liab, yog npau suav ces koj kuj pw tsaug zog lawm. Lub sij hawm thaum kuv nyob saum ib nta ntuj, kuv ua npau suav pom koj, kuv thiaj nqis los, koj puas nco kuv mas? Yog li, koj puas nqa rab cum koob yees siv nrog koj mas? Kuv nqa lawm mas. Tsuag tsuag mus pw lawm saud koj na. Kuv nyuam qhuav pw tsaug zog hli teb chaws India, koj txawm sim yuav kom kuv pw teb chaws no thiab, kuv yuav pw tsis tau kiag li. Tsuag tsuag kav tsij pw, muab rab cum koob yees siv los rau kuv. Ua siab kom txias txias mas. Tsuag tsuag kav tsij muab los rau kuv mas. Tij ua dab tsi thiab? Nqub kawg. Ua cas tsis ua tij lawm thiab? Koj tseem los khawb ua dab tsi ne, ua rau kuv tsis tau zoo nkaus li os. Qhov khoom plig no rau koj. Kuv cov tub txib hu kuv lawm os. Tij Vwj, tij Vwj, ntshai kawg nkaus li koj. Tij Vwj, peb tus tub mas ntshai kawg nkaus li. Ua, cov huab tais nyuj, peb yuav ua li cas? Ib ntawd cov nyuag ua sav koj los rau kuv tam sim no. Hnub no yog ib hnub ua zoo. Los ua li cas yog los? Vim yog kuv tus muam Tsoob Tshoo thiab tsis tas li, kuv tseem yuav yuav ib tug niam yau ntxiv thiab. Tsheej Xiam, koj lub npe zoo raug kuv siab kawg nkaus li os. Koj yuav tsum tau ntsib kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij. Phav Xiam, wb ntawd, los tom no. Wb twb sib nrauj tas lawm. Yog hais tias koj twb muaj poj niam lawm ces koj tsis qhia kuv thaum ntxov mas. Tau pliag, Muam Ntxawm ua siab kom tias tias ib tug txiv neej yawg muaj txog ob peb tug poj niam, luag thiaj hais tias yog nom yog tswv. Kuv thiab. Nej yuav tawm tuaj yog. Cia kuv mam li nrog lawv tham. Nej sim saib saib mas nkawd sib phim kawg nkaus li lawm na, nej tsis pheej yuav txwv tsis pub nkawd sib yuav thiab. Txoj cai no Tsheej Xiam txoj kev hlub yuav tsum muaj kev sib tw, yog hais tias neb twv tau lawm kuv yeej tsis cam ib los kiag li. Txoj cai muaj li cas hais los? Raws li txoj cai huab tais ntuj tau tso tseg, yog hais tias tus txiv neej tsis tau tho rau tus xiam rab ntaj lawm, tus ntawd yuav yog tus txiv thiab ib txhis. Yog hais tias koj tho tau, yog koj li. Rab ntaj yeej siv. Tsis muaj tseeb. Tej lus nej hnov ntawd yog lus dag xwb, yeej tsis muaj tseeb kiag li. Yuav muab txiav kiag caj dab pov tseg. Yog ua li cas koj ho los khiav nkaum ntawm no? Koj rho ntaj twb nkaus kuv caj dab, yog koj hlais rhe kuv txoj sia tu nrho los twb yog vim kuv hais lus dag koj. Tiam sis kuv twb xav tsa ncauj nrog koj tham, xav nruab siab tawm nruab plawv. Kuv nplooj siab hlub koj lawm tiag, tus neeg kuv hlub, xyov koj puas yuav ntseeg kuv tiag. Yog koj tseem xav thiab kuv muab koj tua kiag. Yog hais tias koj yuav tua kuv, kuv zoo siab yuav tuag rau koj txhais tes. Zaum no kuv txoj kev hlub los txog kuv tsis khaws nws zoo, thiaj li plam mus lawm. Muab xav los kuv xim nws tshaj plaws, kuv ho tig rov qab nrhiav nws. Yog ib yam uas lwj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog hais tias koj yuav hlais kom kuv txoj sia tu nrho, tsis txhob tos, kav tsij hlais kiag. Yog hais tias huab tais ntuj muaj lub sij hawm rau kuv ntxiv, kuv yuav hais peb lo lus qhia rau nws hais tias kuv hlub koj. Yog huab tais ntuj muaj lub sij hawm luv los rau kuv, xav kom wb txoj kev hlub kav kaum phav xyoo. Tshuav koj tus poj niam, yog li koj hais li cas rau nws? Kuv yuav qhia qhov tseeb rau nws. Thaum twg kuv tau tsab cua koob yees siv no lawm, kuv mam li coj koj wb mus piav tej teeb meem no qhia rau nws. Kuv nug koj, nws leej twg na? Nws, tus kwv, nws yog leej twg? Koj hais rau nws tias nws yog kuv tus poj niam. Koj hnov lawm puas yog? Tus kwv no hais tias yog nws tus poj niam no na. Yog vim li cas koj muab tus mus yuav nws? Txawm yog vim li no nws thiaj li rho ntaj hlais nws caj pas. Los pem no, kuv muaj lus nrog koj tham. Koj twb muaj poj niam lawm los sav? Wb twb tsis sib hlub lawm. Koj hais kom meej meej los rau kuv soj, teeb meem yog li cas tiag? Niam tij, kuv twb hais qhia koj tas lawm ne. Yog vim li cas koj ho muab kuv hu niam tij? Yog li thov txim ntau niam huab tais nyuj. Hmo uas wb saib lub hli ntawd, koj muab kuv hu ua tus hlub. Tam sim no koj muaj tus hlub lawm, koj muab kuv hu ua niam huab tais nyuj. Kuv hu koj tus me qab zib no los? Koj xav hais tias kuv rov qab los yog vim niag ntsej muag ntawd los? Tos kuv rov qab los los yog vim koj ib leeg xwb ntag. Kuv tus yawm yij no cas tseem yuav los pab theej txhoj rau kuv thiab. Koj yuav tsum rov qab los ntsib kuv no thaum ib tag hmo, saib wb yuav ua cas thiaj li zoo, koj puas hnov kuv hais? Puas yog koj? Yog kuv tus txiv niam yau, kuv twb muab nws tua los. Tiag los? Yog, kuv yog tus tua koj ntej. Mus.